Velkomin aftur. Við erum hér að ræða pólitík á N4. Við erum að hita okkur upp fyrir alþingiskosningarnar sem verða 29. október. Og nú erum við komin með til okkar fulltrúa frá Samfylkingunni. Það er hún Erla Björg Guðmundsdóttir sem skipar annað sætið í Norðausturkjördæmi og Hörður Ríkharðsson í Norðvesturkjördæmi í 3. sæti, ekki rétt? Velkomin. Takk. En við bara byrjum á, við ætlum að sérstaklega að ræða svona landsbyggðarmál, stjórnmálaflokkarnir, þeir eru auðvitað með misjafnar skoðanir þó þeir séu svo sem í raun og veru sammála margt. Við höfum verið að biðja flokkarna að byrja á því að segja hvað svona einkenni þeirra stefnu í byggðamálum frá öðrum. Hvað segir þið? Það er gaman að fá að koma inn á þetta. Samfylkingin eru auðvitað jafnaðarmannaflokkur og það er grunnstifið í öllum málefnum sem við leggjum upp með. Og ef við tökum bara stærstu málin sem væru menntamál, heilbrigðismál og samgöngur til dæmis, þá snýst þetta það að allir hafi jafnan aðgang og geti nýtt kerfi. Hvað er það sem að einkennir landsbyggðarstefnu Samfylkingarinnar frá öðrum? Það er þessi áhersla á að hvað sem þú býrð, að þá búum við þennan jöfnuð í öllum þeim spjörgum sem þú þarft í daglegu lífi, hvort sem það er menntun eða heilbrigðisþjónusta eða samgöngur eða aðgengi að öllu því sem að samfélagið hefur upp á að bjóða, að þá hafi þegnanir tækifæri til þess að þiggja þjónustu og byggja upp atvinnu og gera það sem þeim hugnast í lífinu á sem jafnastan hátt. Og við horfum líka til þess að við erum búin að vera að ræða byggðamál í áratugi og þetta hefur yfirleitt gengið út á einhver átök eða einhverja plástra eða einhver verkefni eða það er Norðvesturnemnd, það er brothættar byggðir. Það er alveg komið tími til þess á Íslandi að fara að ræða grundvöll byggðana til lengri tíma litið. Að fólk, saman hvort það býr á Raufarhöfn, Suðureyri eða Breiðdalsvík, að það geti svona vitað hverju það getur átt von á næstu 10-20 árin eða lengra fram í tíman. Á hverju eiga menn von í heilbrigðisþjónustu, menntun eða samgöngum á þessum svæðum. Eins og þetta hefur verið, þá hefur það verið svona bara tíðarandi stemmingin eða einhver ríkisstjórn eða eitthvað sem hefur kannski ráðið algjörum úrslitum það hvernig hlutir hafa þróast og það hefur komið flatt upp á íbúana. Þá er farið í einhver skammtímaverkefni og plástra og brothættar byggðir og svo framvegis. En hefur það ekki í raun og veru alltaf verið þá þannig eins og þú segir og líka þegar Samfylkingin hefur verið ríkisstjórn? Það getur bara meira en verið en það er þá þess heldur kominn tími til og raun og veru enginn á móti því að ræða þetta meira í kjölinn, taka þær rannsóknir sem þó hafa verið gerðar á byggðamálum. Ég man kannski eftir elstri rannsókn Stefáns Ólafssonar frá því kringum 2000 þar sem þetta var rannsakað með miklu svona víðar og dýpri hætti heldur en áður. Seinna gerðu þeir svo Grétar Eyþórs hér við Háskólann og Tryggvi Herberts. Við höfum mikla úttekt á byggðamálum og við þurfum íbúa til þess hvað þurfa að vera til staðar svo við getum kallað það byggð sem er samkeppnishæf og boðleg. Hvað þarf að vera til staðar til þess? Við langar aðeins að víkja að sveitarfélögunum og þessari verkaskiptingum milli ríkis og sveitarfélaga. Nú höfum við heyrt í nokkrum sveitarstjórnarmönnum og þeir kvarta svona yfir því að samskipti við ríkið séu nú ekkert allt of góð, þeim finnst þeim of þröngur stakkur sniðinn í hvað var það fjármuni til þess að sinna sínum lögbundnu verkefnum. Hvernig horfir þetta við ykkur? Getið þið hugsað ykkur að breyta eitthvað þessu sambandi og þá hvernig? Ég held reyndar að við þurfum ekkert að taka sveitarstjórnarstigið út fyrir sviga. Ég held að allir sem að fá fjármagn frá ríkinu þeim finnist þeim þröngur stakkur skorinn. Og þá er ég ekki að segja að það sé ekki réttmætt í þessu tilfelli og ég held að sé nauðsynlegt að við einmitt tryggjum fjármagn út í sveitarfélögin og við notum hluta af skattgreiðslunum til þess að bara tryggja það að þessi kostnaður sem að fellur til þyngri í sveitarfélögunum eftir því sem að fólki fjölgar og meira gerist, að honum sé mætt. Við séum ekki með eitthvað staðlaða tölur úr Excel-skjali sem að uppfærast ekki neitt. En hvernig gerum við það? Hvernig aukum við þetta fjármagn? Með hvaða leiðum gerum við það? Er það með, þú nefndir skatttekjur, myndu það vilja auka vægi útsvars eða er einhverja aðra leiðir sem við vildu auka tekjustofn sveitarfélaga? Við ættum að nota til dæmis gistináttagjald, það ætti að renna til sveitarfélagana. Það væri ein útfærsla. Og við þyrftum að skoða bara miklu fleiri slíkar leiðir og tengja það þá þeirri uppbyggingu sem er á hverjum stað og við þau gjöld sem verið að innheimta. Það er náttúrulega viðvarandi togstreita milli ríkis og sveitarfélaga sem að sambandið þá oft hefur fórustu í samskiptum við ríkið. Ég man eftir
Bara fyrir ári síðan þá var uppnám vegna málefna fatlaðra. Það sem að sá málaflokkar hafði flust fáum árum áður. Forsendunar reyndust ekki eins og spáð var. Í sama mund og ríki flutti málaflokkin voru sett lög sem að kváðu á stóraukna þjónustu við fatlaða frá því sem hafði verið áður. Því fylgdu ekki fjármunir. Uppkomu semst miklar deilur þetta mál. Það ríki dróð þær á langinn, það tók langan tíma á meðan verður fjárskortur sem ríki verður að fjármagna. Aðstæður í hinum einstöku þjónustusvæðum reyndust miklu ólíkari heldur en áður hafði verið, menn höfðu átt að segja á og þannig hafði streymt í fé til sveitarfélaga sem voru ekki að bjóða þjónustu, þurftu ekki á því að halda en aðrir fengu ekki sem þurftu. Ekki var tekið tillit til kostnað vegna vega, lengda víða í dreifbýli og svo framvegis. Þannig að alltaf þegar verkefni er flutt þá koma nokkur ár á eftir það sem þarf að sníða gallana. Það er alltaf mjög erfið þau samskipti við ríkið og það fælir sveitarfélögum frá því að óska eftir að taka fleiri eins og til dæmis málefni aldraðra eða heilsugæsluna í meira mæli heldur en þó er. Svo heyrum við þetta líka að sveitarfélögin að þau sinni kannski sinni þjónustu bara of vel til að ríkið óttu það að þeir séu bara ekki innan þess ramma sem þeim er sniðið. Sveitarfélög, náttúrulega sveitarstjórnarmenn hafa metnað fyrir því að gera vel við íbúa sína. Þau eru náttúrulega líka í samkeppni innbyrðis að bjóða góð lífsskilyrði fyrir íbúa og fyrirtæki og þá náttúrulega leggja sveitarfélögin sig fram og það kann vel að vera að þau fari stundum kannski pínu fram úr sér í því en það er ekkert allt slæmt við það að vilja bjóða. En ég vil segja líka þegar við erum að tala ríki og sveitarfélög og bara eins og menntastofnanir, ef við hugsum okkur framhaldsskólann út á landi, að þegar að löggjafinn er að heimila koma á fót til dæmis framhaldsskóla út á landi, þá verður hann að taka tillit til þess að það sé fjármagnað. Þar er kannski skóla ætlað að bjóða upp á mjög fjölbreytt námsframboð, en það er vitað að nemendaupptökusvæði er ekki jafn fjölmennt, það verði ekki jafn margir nemendur á brautunum, eins og reiknilíkan kannski upp í ráðuneyti segir til Ráðuneytin eru þeirri erfiðu stöðu að hafa ákveðna brúttó fjárveitingu sem á að duga öllum framhaldsskólum. Þeir hafa ekki önnur fyrirmæli en þau að deila fjármagninu jafnt, en það er bara einfaldlega ekki hægt. Vegna þess að ef þú ætlar að hafa skóla á fámennum svæðum, að þá verður að tíma því að það kostar kannski örlítið meira til þess að geta boðið þá fjölbreytni námi sem við viljum að sé, svo við þurfum ekki að senda börnin okkar, barn og ung, mörg hundruð kílómetri í burtu, þegar líka sá kostnaður er ekki jafnaður heldur. Þegar námskostnaður þeirra sem búa í dreifbýlinu er miklu meiri við að halda 2 heimili, leigja húsnæði, hafa eftirlit jafnvel með barni undir lögaldri, langt í burtu frá sínu heimili. Samfylkingin hefur til margra ára talað fyrir því að hagsmunum Íslands sé best borgið innan Evrópusambandsins. Hvað myndi það þýða ef að Ísland gengi í Evrópusambandi? Hvað myndi það þýða fyrir landsbyggðirnar svona almennt? Það myndum við aldrei vita fyrir samningunum væri lokið. Við vorum sem sagt rekkonir að stað í ferli og það sem snýr til dæmis að byggðamálum var ekki klárað. En margt af því hefði litið mjög vel út fyrir hérna dreifðu byggðir. Af því að þegar Evrópusambandið er að fjalla mál byggðanna, þá er hort á meðalaldur, menntunarstig, tekjur, nýliðun, þar að segja hlutfall barna og þessi mælikvarðar víða út á landi eru þannig að við hefum á greiðan aðgang í mörg álitlega verkefni til þess að hjálpa byggðunum. Þannig að landsbyggðunum er best borgið innan Evrópusambandsins? Það er ég alls ekki sannfærð Ég held að skipti mjög miklu máli að við fáum að kjósa það hvort að þjóðin yfir höfuð vill fara í þessar aðildarviðræður og við höfum að fylgja þeirri niðurstöðu sem kemur út úr því þegar við spyrjum þeirra spurningar. Þá ef að þjóðin vill það, þá förum við í aðildarviðræðurnar og þá gerum við eins og Hörður segir og við skoðum hvað innifelur slíkur samningur og svo myndum við okkur upplýsta skoðun út frá því. Og hvernig myndir þú kjósa? Ég vil fara í viðræður. Herðu, ég held að við vindum okkur kvæði í krossun og förum í smá leik. Það eru hraðaspurningarnar, þið eru með spjöld já og nei og þið lyftið þeim upp. Ég ber upp spurningarnar. Eru þið tilbúin? Ég er tilbúin. Flott. Mynd þú beita þig fyrir því að ríkið finni leiðir til að niðurgreiða innanlandsflug? Mynd þú beita þig fyrir fækkun sveitarfélaga á Íslandi? Telur þú að allir Íslendingar eigi að hafa jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu? Mynd þú beita þig fyrir því að orka sé einungis nýtt á því svæði sem hún er framleidd? Vilt þú að sveitarstjórnir hafi óskorað ákvörðunarvald í skipulagsmálum?
Munt þú beita þig fyrir fjölgun ferðamanna verði dreifðari allt land? Munt þú beita þig fyrir því að háhraðatenging sé möguleg í öllum íbúum landsins? Á flugvöllurinn að vera áfram í Vatnsmýrinni? Telur þú að hækka þurfi styrki til landbúnaðar á Íslandi? Á atkvæðavægi að vera jafnt milli allra landsmanna? Munt þú beita þig fyrir eflingu háskóla utan höfuðborgarsvæðisins? Og telur þú að breyta þurfi kvótakerfinu í grundvallaratriðum? Einmitt. Já, þá hraðaspurningunum lokið. Þið svona bæði svona, svarið ekki alveg á sama hátt og það svo sem bara eðlilegt og það þýðir ekki þannig að þið séu ósammála. Minnst ákvæmst helmingur af þessum spurningum ekki hægt að svara með já eða nei. Það með tilbyggjum með þessu. Svo skipulagsvaldi og flugvöllurinn og annað því tengt náttúrulega mál sem að hanga á lausnum. Tölum aðeins innanlandsflugið og framtíð Reykjavíkur flugvallar. Hvað segir þið? Viljið þið að Reykjavíkur flugvöllur verði áfram? Sumir segja að Samfylkingin hafi einmitt átt stóran hlut í því hvernig staðan í dag. Við viljum, ég segi við, það mjög mikilvægt að flugvöllurinn sé áfram í Vatnsmýrinni þar til komin önnur sambærilega betri lausn. Og ég held að stóra hagsmunamáli liggi í því. Það má ekki vera að plokka af honum eða skerða þar þjónustu fyrr en við höfum að einhverju öðru að hverfa. Og þetta snýst ekki það að hann verði að vera í Vatnsmýrinni aldir alda og alla eilíf. Bara meðan við höfum ekki betri kost, þá má ekki hrófla við hann. Formaður flokksins nánast talar fyrir því að það sé best að færa innanlandsflugi til Keflavíkur. Það eru fjögur stór verkefni minnstakosti sem hanga á þessu máli sem ekkert síður mikilvæg heldur en nákvæmlega hvað á að gerast í Vatnsmýrinni núna eða ekki. Hvassahraun, Hólmsheiði, þyrluuppbygging eða lest til Keflavíkur, einhver hraðlest til Keflavíkur. Þessi verkefni eru öll komin allt og stutt miðað við það hvað Vatnsmýrin komin langt. En það var alltaf í upphafi talað að þetta væri einn pakki og einhver af þessum lausnum verður að vera lengra komin og klár áður en að öllu verður lokað í Vatnsmýrinni. Það var alltaf þannig í upphafi en menn gleymdu þeim hluta og kannski hafa bara landsbyggðarþingmenn ekki hreinlega verið nógu harðir að ýta því og eftir og meðan að Reykvíkingar hafa ýtt hinum hlutamálsins miklu hraðar. Og við sjáum þetta náttúrulega miklu fleiri verkefni sem í gangi í landinu þar sem menn fara af stað án þess að klára undirbúningsvinnuna. Af hverju að hefjast deilur stórkostlegar fiskeldi á Vestfjörðum? Af hverju bakkaverkefni að sigla í það strand sem kemur einhvern veginn flatt upp á alla núna? Við Íslendingar bara einhvern veginn ekki nógu djúpir í að undirbúa þessi stóru verkefni sem í gangi hjá okkur. Landspítalinn líka, deilurnar allt í einu staðsetninguna þar eftir 15-20 ára samfelldan undirbúning sem allir flokkar hafa staðið að, þá virðist vera hægt að setja það í uppnám líka allt í einu út á ónógum undirbúning. Nú greinilega skipta skoðanir þetta til dæmis flugvallamál innan Samfylkingarinnar. Formaðurinn hefur talað þetta með Keflavíkurflugvöll og nú borgarstjórinn frá Samfylkingunni og samkvæmt aðalskipulagi leiðin í leiðinni í burtu. Hvað að kjósendur að halda ef þeir kjósa ykkur? Geta þeir treyst því hvað munið þið gera? Allir flokkar og allar byggðir standa alltaf fram með því að það verða einhverja deilur útfærslu á atriðum þar sem varðar hagsmuni íbúanna alveg sérstaklega. Það blasir auðvitað við að Akureyringar hafa sérstaklega hagsmuni í þessu máli sem að ýmsar aðrar byggðir hafa ekki. Þess vegna brennur þetta meira á Akureyringum. En eins og við erum að segja að lausnirnar sem átt að fylgja þessu þær eru ennþá ekki tilbúnar eða í skötu líki og þar alveg ekkert hægt að taka afstöðu með því að þessu verði lokað. Aðeins kvótakerfið, þið á að breyta kvótakerfið, þið sögðuð bæði já og nei, en ég hugsa nú að þið séu nú samt sem áður sammála. Samfylkingin talar fyrir svokallari uppboðsleið. Mín skoðun svo að það ekki farsælt að umbylta kvótakerfinu. Við erum búin að vera í mörg ára að koma upp þessu kerfi. Það virkar að mörgu leyti mjög vel og við höfum að fara varlega í allar stórar breytingar á því. Hitt kannski stóra málið. Að ef fiskveiðiauðlindirnar og sjávarauðlindirnar eru í eigu þjóðarinnar, þá þurfum við að tryggja það að arðurinn af þeim renni með betri hætti til þjóðarinnar.
En í stefnuskrá Samfylkingarinnar þar þar talað að fara þessa uppboðsleið að bjóða fiskveiðiheimildir út. Ertu þá að... Það hefur verið rætt og mér finnst það ekki út í hött að auknar aflaheimildir sem kæmi til, þær yrðu boðnar upp og skoða hvaða áhrif það hefði. En ég held að það sé ekki almennu vilji til þess innan Samfylkingarinnar að fara með allt í uppboðsleið. Kemur fram í stefnuskránni að reynsla Færeyinga sýni það að þetta sé mjög góð leið og skili miklu meiri tekjum til samfélagsins. Nú eru þeir bara rétt að byrja á þessu, kannski ekki, ef þeir eru að byggja á þeirri reynslu, þá kannski ekki mjög samfærandi leið eða eitthvað. Já, það eitthvað sem að menn vilja skoða í dag og eins og hún að segja að byrja það með því að fara með nýjar eða auknar aflaheimildir í það. Hins vegar hefur það miklu lengur verið áhersluatriði að arðurinn af auðlindinni fari með einhverjum hætti til þjóðarinnar í meira mæli heldur en verið hefur. Menn þekkja alveg þá umræðu að eigngering á kvóta, að ótakmarka framsal á þeirri eign í kannski annarri þriðju kynslóð frá þeim sem að lögðu grunnan yrði til með sínu eigin vinnuframlagi og veiðum upphafi. Það stór hluti þjóðarinnar eða stærstur hluti þjóðarinnar fullkomlega sammála að þetta sé ekki heppilegt til eilíðar. Þetta hafi kannski verið nauðsynlegt á sínu tíma einnig í landbúnaði til þess að ná fram ákveðinni hagræðingu í þeirri stöðu sem við vorum þá. En tímarnir síðan breytast og við ætluðum okkur aldrei að þetta yrði þessi miklu auðæfi í höndum fárra sem að, eins og ég segi, þetta hefur síðan gengið milli kynslóða þannig að það var ekki eins og þeir sem lögðu að mörkum sem að uppskera í dag. Og það stóra verkefni að breyta því. Við sjáum að hér að koma einhver 6-7 flokka veruleiki, auðvitað verður þetta samningsatriði. Auðvitað þarf að skoða hvaða áhrif hefur á byggðir þær lausnir sem verður farið í. Þannig að endaleg útfærsla við þekkjum hann ekki. En það mikið sammæli það að reyna að taka á þessum göllum kvótakerfisins að þessi eigngering á fárra höndum að það verði breyting. Og bara það að síðastliðin 3 ár þá hafa veiðigjöld verið lækkuð 9 milljarða. Og ef við skoðum bara heilbrigðiskerfið okkar, þá eru sjúklingar að greiða 6,5 milljarð fyrir heilbrigðisþjónustu. Við myndum vilja víxla þessu. Þegar maður lítur á stefnuskrána og kosningaloforðin, þá eins og kannski gjarnan að þá fer meira fyrir útgjöldum. Hafið þið lagt mat á hvað ykkar kosningaloforð kosta í raun og veru og hvað á að taka peningana? Það hefur verið gert. Og hvað kostar pakkinn? Ég veit ekki hvað pakkinn kostar, en reiknimeistarar flokksins hafa staðið í því og nýgræðingar eins og ég sem glæný í pólitík ekki náða að fara svo djúpt. Hitt annað að það auðvitað auðvelt að segja við öllum vanda við setjum bara meira pening á hann og við getum leyst allan vanda þannig og það ekki stefna Samfylkingarinnar. Við viljum auðvitað að kerfið sé skilvirkt og við viljum fá meira út úr þeim kerfum sem eru til. Eitt að lokum, við fyrir aðeins á persónulegu nóturnar, ef við horfum aðeins út fyrir flokkinn, hvers vegna ætti fólk að kjósa ykkur persónulega, hvaða mannkosti hafið þið búin að bera? Já. Ég segi fyrir mig að ég uppgötaði það þegar ég átti þess kost að sitja á þingi í fyrra í 6-8 vikur að ég hef bara ótrúlega fjölbreytta reynslu, ég hef komið víða við í atvinnulífinu og ég hef unnið við atvinnuráðgjöf og í lögreglunni á stórum landsvæðum þar sem ég hef tækifæri til þess að fá innsýn í líf og kjör fólks. Ég hef unnið í menntageiranum á 3 skólastigum og ég hef verið í sveitastjórn viðloðandi í fjölda ára og núna fast í 8 ár í sveitastjórn. Og ég bara uppgötaði það þegar ég fór á þing að ég hef bara mjög fjölþætta og víðfeðma reynslu sem að nýtist mjög vel í það starf sem að vera alþingismaður. Erla? Fólk á að kjósa mig af því að ég réttsýn og ég heiðarleg og ég tilbúin til þess að setja mig inn í mál, ég vinnusöm og ég samviskusöm og ég vil beita mér að alefli fyrir því að minnka misskiptingu þjóðfélaginu okkar og koma á ekki síður félagslegum stöðugleika og efnahagslegum stöðugleika sem hvorum sé mjög mikilvægt. Erla, Björg og Hörður, þakka ykkur fyrir komuna og rétt handan við hornið það fulltrúar Pírata sem að ræða við okkur.